Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Noval, saya dari kelas 3 Granada. Saya ingin bercerita dongeng yang berjudul Petani dan Burung Nuri. Di suatu desa hiduplah petani yang sudah tua dalam keadaan miskin. Petani sangat lapar dan petani pergi ke pasar untuk mencari pekerjaan. Ketika petani membuka pintu, petani melihat telur di atas tanah. Lalu petani membawa telur itu ke dalam rumah. Petani menghangatkan telur itu karena di luar cuacanya dingin. Petani menghangatkan telur itu dengan cara memberi selimut yang tebal. Setelah itu petani merawat burung itu sampai menetas. Keesokan hari telur burung itu menetas. Petani melihat burung itu adalah burung nuri. Dan petani merawat burung nuri itu dari kecil sampai besar. Lalu burung nuri itu sudah besar, dilepaskan sama petani di tengah hutan. Di suatu hari petani kedinginan dan petani sakit. Keesokan harinya petani mendengar suara pintu, tok tok tok. Ternyata burung nuri itu kembali ke rumah petani. Petani bernanya-nanya, "Kenapa, Pak? Kenapa burung ini masih ingat tempat ini?" Lalu burung nuri itu membawa benih dan ditanam di halaman rumah petani. Dan keesokan harinya petani melihat tanaman benih yang ditanam oleh burung nuri tumbuh ada buahnya, dan petani memakan buah itu hingga petani tidak sakit lagi. Petani menjadi kuat dan petani menamakan pohon itu adalah pohon ajaib. Buah yang dari tanaman itu dijual di pasar dan petani mendapatkan uang untuk membeli sepasang kerbau, sepetak sawah. Dan amanah yang kita dapat dari cerita novel adalah buah dari ketulusannya menolong sesama makhluk hidup. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.